zanibolla saidde dua, masalan óile ze hono hána fina háibar somot añára bismillah wa ala barakatillah hoiyóre hái. Toi dabai ocud háibar somot bismillah hoiyóre há no zaibo niki? Bismillah hoiyóre háile dabair haz zeddúr gora foré oddúr haz no óibo, en hoitó sar. Toi dabai ocud háibar somot Allahu shafi, Allahu kafi, en hoiyóre hon gan betor, en hoitó sar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tó añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, hána fina háibar somot, endilla gula gala háibar somot añára bismillah wa ala barakatillah en hoiyóre hái. Dabai ocud háibar somot bismillah fora no zaibo niki? Bazu ki Allahu shafi, Allahu kafi en hoiyóre hon nan yián betor beci? Íba hon sa en hoór, yián hoddúr córiyotor mazé? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár báiyor sualor juab óilde, ze uggwá niki one foila cúrur mazé bismillah wa ala barakatillah hoiyóre hána háibar somot fora hádisor duara aiccé ba alem ulama ókkole hoór, en hoór, hotá yián fura saf báfe thík no. Mottor foribó de ére, ze hono kessú háibar somot bismillah wa ala barakatillah íba hádisor duara subut nai. Foila hotá. Ze hono kessú háibar somot bismillah bos oddur hoilé ói zaiboi. Yar fore íbaye há, luwa, fiya, ziín niki asé mikin gorí faribo. Ére wa ala barakatillah íba join gorónor hono zorurot nai, kiyólla hádisor duara íba subut nai de tolla. Kiyólla bismillah bútore borkotor yián maána goilla asé, e hotálla bóli bismillah hoilé bos ói zaiboi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottu yó, sahabaye keram ókkolottu yó wa ala barakatillah en hoiyé de en subut nai. Dusra lombor hotá óilde, dawai ocud háibar somot Allahu shafi, Allahu kafi en hoón nan sunnotor duara en subut nai. Duwai uggwá hádisor mazé aiccé de en nai. Há, zodi biyarimmaiye nizor zorurot zekkán niki asé yián fura goríballa Allar hañsé ze thaimor mazé ze dua loiyóre íbattú endilla goittó mone hoó, endilla goittó saá de óile íballa yián mocru asé, íbar nizor torfóttu kintu yián. Kiyólla Allah taalar zater de sefat ziín niki asé, inor bútottu ziyán ze thaimor mazé munaseb ó, endilla nam loiyóre Allaré dhahónor mazé ocubida nai. Kintu kéyal gora foribó de, hono e duar yiánor hono hás fozilot asé de yián íbattú biccác no gora foribó. Dua yiánor íbaye zekkán niki Allahu shafi, Allahu kafi en hoiyóre zekkán niki hoódde asé, yiánor mazé yián hádisor duara subut asé de, yiánor ekkán hás fozilot asé de, en íbattú mone no gora foribó. Tóile en mone no goríyore zodi uggwá hádde óile ettór mazé ocubida nai. Kintu ére yó sunnot hísabe, torika hísabe, íbattú bismillah hoiyóre hoón yián óilde sobse betar. Baki zikir hísabe no, yó uggwáye dua hísabe, e dua yó uggwá zodi endilla foriyóre zodi endilla ki hádde óile, tóile ettór mazé há zaibo, hái faribo. Kintu uttom óilde ki, bismillah hoiyóre hoón nan, bismillah hoiyóre endilla ki hoón nan. Tóile añáráttu ére diyan jinis buzónor endilla ki dorhari beci. Ekká dóille ki añára ze honó kessú háibar somot bismillah hoiyóre háiyum, fiya forot dóille fiyum, endilla dóra forot dóille endilla ki dóriyum. Ar dabai háibar somot hás goríyore Allahu shafi, Allahu kafi íba hoón nan, tuñí íba hás fozilot asé en mone no goríyore zodi endilla hoódde óile tuáñlla honó ocubida nai. Háile yó íba foriyóre hái fariba. Kintu uttom óilde ki bismillah hoiyóre endilla hoón nan. Kiyólla Rosul aláihissalam ottu endilla hás bafe ocud háibar somot Allahu shafi, Allahu kafi, endilla sahabaye keram ókkole en hoiyé de en honó hádisor duara en forman nai, en subut nai. Zodi yó tuñí e háibar somot Allahu shafi, Allahu kafi en hoiyóre zodi endilla hoódde óile en honó ocubida óito no. Kintu hádis hísabe, sunnot hísabe bismillah hoiyóre hoón nan, endilla foriyóre hoón nan, yián óilde hádisor duara subut de. Tóile uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab azi bóli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Modde Mogorib, Ecár, Fozor, e tin ottó mazé dhoóñr gorí kiyólla nomás fore? Ar Zuhur, Asor, e dui ottó mazé cóñço gorí kiyólla fore? Ene ekkán fusár goittám, onora hoi félaiba bála óibo. Assalam. Añár báiyor sualor juab. Masala yián mazé, awwalan, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Tuáñra nomás foró, aññí zendilla gorí forídde dehór. Tuáñra aññí nomás zendilla gorí foríra, zendilla dehór tuáñra endilla gorí nomás foró. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zuhur ottót ar asor ottót mazé nomazoré, keratoré cóñço cóñço gorí foijjé, fósta gorí gorí. Mogoribot, ecarot, fozoror mazé dhoóñr gorí foijjé. Tóile "صلوا كما رأيتموني أصلي" hádis ibálla totbik ór. Kiyal goijjó né ze? Toi endilla Kuran Córif hóde cis íba telawot íba tadabbur gorí foron nan yián córiyotor motlob. "أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها." Kuran Córiforé tadabbur gorí foron, buzí buzíyoré diyan don, yián córiyotor motlob. Óito, ei mukaddama yián zani baade. Ehón one sual goródde, zuhuror nomaz, asóror nomaz, iín cóñço cóñço gorí kiyólla foré, mogorib, ecar, fozor iín dhoóñr dhoóñr gorí kiyólla foré. Óito, tóile fukahaye keram ókkole, ulama ókkole hoódde ki, zuhur ottót uddá, yáni asór ottór mazé din, dinor mazé manúic ókkol hamor mazé bicí mocgúl táke. Dhoilla dhoilla hamor mazé bezi táke. Étolla bóliyoré dinor nomaz zin asé iín cóñço cóñço goríyoré foribólla bóliyoré córiyotor motlob. Kiyá? Tuñí zodi keratoré dhoóñr dhoóñr gorí foillé, ítarattú kerator mikká diyan no zaibó, ham de, ítarattú ham uán uba, ham uán gorér, ham uán gorér, ítarattú Kuranor mikká enhemak, yáni Allar lói munajat ziyán bicí asé, khucu khuzu, ikká torof héyal hom zaibó. Dinor mazé kiyólla manúic mocgúl de. Sutoran raitta ham horos no táke. Manúic ókkol ebadot goríbolla toiyar. Mogoribor nomaz, ecaror nomaz, fozoror nomaz thaim, yáni munajator thaim. Allar lói khucu khuzu, Allar lói milon, Allar lói ettesal goríbar thaim. Étolla bóliyoré keratoré dhoóñr dhoóñr gorí foré, sahabaye keram ókkole, yáni kerator mazé diyan de, tadabbur goré, khucu khuzur sáte fori fare. Eçé ar honó ham tam nái. Fokot Allar lói ettesal. Étolla raitor nomazoré, raitor nomazor mazé keratoré dhoóñr dhoóñr gorí foré, wa amma dinor nomazor mazé cóñço cóñço gorí foré. Óde arekkán sobob boyan gorédde, fukahaye keram ókkole, iín ódde asé kitabor mazé, aññí kitabor hawala no diddir onoré. Kitab ólor mazé asé, kiyólla aññí hawala dibolla sai de, Kuranot hádisor mazé honó cis táile, cis yíanoré aññí muúntu aní dibolla sai. Zendilla niki "صلوا كما رأيتموني أصلي". Ibá Buhári Córifor rewayat. Toh iín ulama fukahaye keram ókkole hoiyé de hotá yá. Buijjó né hotá? Hóde ratiya añdár táke. Yían duniyai develop óiye. Sairó hottú road gát bekkúla de asé, light, bijilir for. Étiyar zomanar mazé bijili no accíl. Road gát bekkín añdár. Tóile keratoré dhoóñr gorí foillé zetará gofoloti manúic, hodún manúic gúm zar dóro. Kerat fúnanor sáñte sáñte manúic ókkol gúmottún uçíyoré toratori uzu kalam bañdíyoré mosjidor mazé zaibói goi. Ó maré, nomaz cúru óiye de né hoiyóre. Endilla rastattú uggúa manúic añçi zar dóro. Añdár. Keratoré dhoóñr gorí zettó forer, hoto hom nomazor thaim óiye de né, toratori bekkún mosjidor mazé zaibói goi. Ei yián óilde ki hékmot? Keratoré, raitor nomazoré, raitor nomazor mazé keratoré dhoóñr dhoóñr gorí foranor. Zetará gafilin asé, ítararé tombi gorón. Zetará rastattú añça uñça gorér, ítararé tombi gorón. Hodún manúic gúm zar, ítararé tombi gorón. Yián óilde ki moksud, keratoré dhoóñr gorí hoiyóre. Kiyal goijjó né ze, étolla raitor nomazor mazé kerat dhoóñr gorí foré, endilla, yáni dinor nomazor mazé keratoré cóñço gorí foré de kiyólla, manúic ókkol beca beci mocgulor mazé táke, ítarar todobbur ziyán asé, kerator motlub, Kuranor motlub ziyán asé, todobbur, tafakkur, cis yían no tákibo, manúic ókkol uikká diyan zaibo, uikká diyan zaibo. Toh Kuran Córifor enhemakor sáte Kuran Córif fúna no zaibo. Étolla bóli Rosul sallallahu alaihi wasallam hámica ummotor asani ziyán asé yían sá. Kiyal goijjó né ki hoi? Ummotolla bóli Rosul sallallahu alaihi wasallam cofkot, meherbani, taatuf, Hámica ziyán asán ó, yían íkka torof nozor gorí. Honó ciz sinta goré de ki, añí ham yían goillé ummotor uore honó foroz ói zaibó né, honó wajib ói zaibó né, yían sinta goré. Ziyánor sababe zaiyóre mazé mazé suri de Rosul sallallahu alaihi wasallame. Buijjó né hotá, hátke ummotor uore honó ki ói zaibó goi, foroz ói zaibó goi. Zendilla naki azan. Azanor mazé hayya alas salah zodi Rosul sallallahu alaihi wasallame zodi azan dito, ei surotor mazé honó manúic azan fúniyóre mosjidot no zai no faittó. Ita wajib ói zaibó goi hámaha, foroz ói zaibó goi ummotor uore mosjidor mazé nomaz foron nan. Rosul sallallahu alaihi wasallam dhakiba, iba amor. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallam azan no de. Kiyal goijjó né, hayya alas salah hoile mottor bekkún zodi honikka torok goijjé de nomazore, ei surotor mazé er bekkún foroz torok goijjé de endilla ói zaibó. Ei Rosul sallallahu alaihi wasallamor hékmot. Hár hamor mazé ummotolla asán. Toi acá gorí eddur foijjonto sualor juwab. هذا والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.